A masapen in Vaiphei chate zosia Awllen chibai ka hung bûk ui. Awllen hi Shillong tâng a Vaiphei chate'n kum khat dan a kimang sek ahi'n. Tukum ah hinle a hung tung ding March tarik 1 ah Mosmut lentual ah a nga vei channa hung kimang ding ahi'n. Zia hun ah hin i pu pa chawndan, kicheidan leh a van matchâk uh khenkhat suklatna display le bawl hintin, zia ban ah chun nungâk tangvalte pat in i nam lam etna pum tak le suklat hintin. Vaiphei chate'n i minthanna pen uh Sizo Changal Mepok chawpkhawm dup dup dingin ngaina tak in ka hung chial hi. Vaiphei chate zosia, Vaiphei Welfare Association Shillong min in ngaina tak in ka hun chial hi. Vaiphei chate'n lungkigual tak in pheiphung suankhawm hitiu. Vaiphei chate'n pheiphung suankhawm hitiu.